Begam, hasteni joto lukurok, tai tini je chini news nai tongnai joto takhuk tei bukhuk, joto okra chakrarokno. Tini chwng iro press meet achuknani baddo wngkha, oboni karon wngkha, chwng nukha tabuk bwskang 16 February Bidhan Sabha chongmari ni wngwi nai thangwi tongo. I bwskang 16 tarik February je Bidhan Sabha chongmari no twiwi chwng nukha 48 Koromsora go BJP ni leaders rok bo kaisa belai kheno propaganda eba Tipra Motha go je Tripura je leaders tongnai, bongno twi ekta blackmail khai tongkha public rokno. Blackmail ni karon wngkha obono je Tripura je swinai Tipra Mothani je leaders rok, bok naki BJP ni candidate borom gwnang Brojolal Tripura no vote ronai. Even UTYA, United Tripura Youth Association, Youth Association of Tipra Society, oboni loge loge TCB, Tipra Chubalai Buthuk eba Narayan Bumang Council bo Brojolal Tripura no support khainai hinwi bo para para thangwi kok pirwi tongo eba propaganda sargwi tongo. Tini ang sana muchugo BJP ni je 48 Koromsora leaders rokno, nok jodi mentally, physically jodi no prepare tongo hinkai, democratic babe no bwskang 16 tarik no naisingwi nok choba na khuldi. Ar jodi nok mentally, nok physically nok prepare kwrwi, eba nok 48 Koromsora nok kunu painani asa kwrwi, eba nok politically nok fight khainani kunu nokni asa kwrwi hinwi phaidi, nok most welcome. Tipra Motha go Bubagra netrite chwng nono lamsogo, nok Tipra Motha join khaidi. Tobe imo hai kunu blackmail, kunu propaganda ta sarwkdi je chwng Tipra Mothani je Tripura je leaders rok je Brojolal no vote ronai, BJP no vote ronai hinwi public no propaganda ta sarwkdi. Tini oboni bagwi ang tini media rokni bisingtwi ang sana muchugo. Ting obono totally chwng dukhu nango eba kha khamo eba chwng selengo. Political ni jaga political tongnai, society ni jaga society tongnai, kunu dino society o politics habwi manya. Oboni bagwi ang chini Naran sahib, chini Tipra society ni head, chini Naran, bono ang haido khainai je obono twiwi je kok prochar khai tongmani, je chini society ni ekta bodnam khaina nai tongmani je BJP ni leaders rok, obono dakti dakti ma thaknani wngthung. Oboni loge loge ang tini sanani muchugo je chwng kunu BJP no chwng abo nasiliya, kunu National Party, CPM, Congress no kebo nasiliya. Even chini BJP ni candidate, chini takhuk Brojolal Tripura chwng nasiliya. Tobe je society ni bumung paiwi, society ni bumung no phalwi, je society ni bumung bai, je chini bumung bai, nwng tani bagwi 48 Koromsora go beri beri vote bina nangkha. Oboni bai tini ang sanani muchugo, jodi nini jodi sondeho tongo je nwng iro paiya na hinkai, nwng contest ta khaidi, nwng achugwi tongdi, tobe chini bumung phalwi nwng vote bank politics khainani ta chaitokdi. Oboni bai ang directly sana muchungo, chini bumung phalwi, Niren ni bumung phalwi, Abhijit ni bumung phalwi, Binandon ni bumung phalwi kunu dino public no blackmail khaiwi kunu dino vote bank politics ta thwngdi. Obo jodi thwngmani jodi ma thakya hinkai chwng bwskango aro khorang tisani chwng baddo wngnai. Keboni baino ang hasteni joto lukurok koina muchugo, bwskang 16 tarigo no kachang kachang khaiwi chwng Bubagrano chwng anaros mariwi ang vote rwna bai koinai. Chwng je Tipra Mothani je Tipra swinai youth rok, chwng leaders rok chwng thik tongo takbo, chwng Bubagrani je ideology no hamjagwi chwng tini Tipra Motha phaimani. Oboni bai tini ang sanai nong joto no thani je chwng tani bai chwng Tipra Mothano vote rwnai. Tipra Mothano vote rwnai ekmatro ei karone Tipra Mothani movement wngkha kuno jati, kuno dhormo, kuno gustini birudde ya. Tipra Mothani movement wngkha je whole 20 tribe, 20 tribe jotoni ostitto, jotoni odhikar, jotoni bobisot no rokha khainani bagwi movement. Oboni bagwi i movement kuno particular surname ni movement ya. Imo kuno particular kuno surname ni movement ya imo. Imo wngkha whole 19 tribe, 20 tribe Tiprasa rokni movement. Oboni bagwino bwskang 16 tarigo chwng nichinto chwng Tipra Mothani je chini 48 Koromsora candidate borom gwnang Pollangsuno anaros mari vote rwna bagwi joto ang hasteni lukurok, even 48 Koromsora chini joto Tipra swinai ba joto lukurokno ang haido khaina muchungo. Tei kaisa swngmung je Tripura somaj ni je Pumang haito ba Ruaja Council ni bisingo je politics o sorasori Ruaja rok thangwi manjak maya hinmani amo hai kaisa mangpili kwthai phaikha, abono twi nwng tamo sanai? Tini ang sana muchungo bono twiwi, as per customary law, kunu social leaders, naran ba pumang ba ruaja, chini society ni head of society ba society ni je leaders, bo kuno dino directly political platform o bok thangwi manya. Jodi bok as a public, as a chwng gonotontro desh o chwng tongo, Bharat gonotontro desh, democratic desh, oboni bagwi chwng as a public chwng jekunu nwng party no chwng support khai mano indirectly, nwng BJP no support khai di, Tipra Motha no support khai di, CPM, Congress, jekunu party no support khai di. Kintu openly as a leadership ongoi, as a ekdom baskang front o thangwi je flag twiwi kunu society ni leaders, sudu Tipra society ni hinwi ang asa khaiya, whole Tripura hani joto society na Khatriya somaj, na Riyang ni, na Chakma ni, jekunu somaj ni leaders rok no flag twiwi ba directly politically engage wng manya. Ar je borok jodi no obo hai politically engage wng thung hwnkhe, oboni birudde je socially je leaders, chini society ni leaders rok bo obono as per je customary law obono bongni against o action lanani dorkar hinwi ang kha khaio. Tei kaisa khe bongni bwkhaktwi ba o BJP bodolni bwkhaktwi je amtwi khe awai khai tongmani, aboni bong karon tamo wngno? Oboni karon wngkha bok totally sai mankha jodi no 48 korom sarago Binanda songni bumung laiya hwnkhe ba Niren song kwrwi, Binanda song kwrwi, Abhijit song kwrwi hwnkhe ba je chwng kwrwi hwnkhe bok chini bumung khali hwnkhe bok asa khub kom baskang 16 tarik February bok vote mannani. Hwnkhe bok bare khe public no bok thokaiwi, public no bok blackmail khaiwi je, "Are Binanda bo chini logi tongo," ba Tripura Motha go je Tripura sinai je joto leaders BJP no se vote rwnai hinwi bok obo hai khe sorojontro sarogoi, jate public no jotono bani maya phung, at least 10% ba 20% borok no bani mano, ba 5% borok no bani mano, obo ekta sorojontro khai manse, obo kaisa propaganda sarok manse. Obo ekmatro totally chwng sai mano, obo bo kirijak, baskang 16 tarik eba baskang je chongmari obo chennai. Bok o chennani thangtani no bok tini nervous wngwi, bok kunu, boni kunu lama kwrwi, boni kunu scope kwrwi je bok baskango painani. Hingke obo hai scope rutugwi de yok baskango aguk mano, obo hai ekta sorojontro se, ar kunu ya. Tei kaisa swngmung je.